Noj qab nyob zoo txog rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nyiam qaib sib ncaws txhua txhua leej txhua tus nawb. Hnub no yuav coj nej los saib kuv qhov ntoo uas yog nag hmo kuv ntiav ib tug nyuam Hmoob tuaj nkaug rau kuv ntawd na, pauv npe qaib sib ncaws tshiab no na. Ces hnub no los kuj yog ib hnub uas ntuj los los nag tas zog na. Tej no ces nkos dwb daws li no xwb lauj. Los nag tas siab nrho na. Ces yog li ntawd kuv yuav coj nej los saib tus me nyuam Hmoob uas tuaj nkaug kuv cov ntoo uas yog pauv npe tshiab qaib sib ncaws ntawd na. Nram no yog tus lau qaib uas nyuam qhuav yuav los na, coj los tso poj thiab. Twb yuav los yog 5000 npaj lawm na. Xab tib tib noj ob faib lawm. Yog li ntawd kuv coj nej los saib daim ntoo uas yog tab tom txaug, nag hmo txaug ib hnub lawm ces hnub no kuj txaug laib lawm na. Ces kuv coj nej los saib, peb los saib daim no tas tso peb mam li ho mus saib qaib nyob rau nram vaj na. Txaug laib lawm na. Tig zoo saib thiab soj. Koj lub npe qaib no koj xav, koj nkaug hu li cas no? Qhia me ntsis rau hauv no soj, cov phooj cov ywg lawv thiaj li paub tias koj nkaug lub npe qaib no li cas. Yog muaj ntsis txaj muag na, yog tsis kam hais. Qhov tseeb tiag mas yog tsis paub lus Nplog thiaj li tsis hais na. Yog ib tug tub hluas muaj xim mus zoo na. Kuv mam li tsom rau nej saib na. Tshem tes soj. Tshem tes hab nti ko. Qhov no sau hais tias qaib kaij tis xam xaj na, qaib sib ncaws peb tiam. Cov noob qaib keej heev na thiaj li tau sau lub no tias qaib sib ncaws peb tiam. Yog li ntawd peb sib cog mus saib cov lau qaib uas kuv tso rau nram vaj na. Peb sib caum mus ua ke na. Coj nej los saib tus lau seb uas puas tas kuv tsom rau nej saib ib thib hais tias yuav los 5000 ntawd na. Zoo nkauj tas zog lauj. Ntaus tis nram npheej xwb na. Tus no lub ib yog ib zaj na. Rub los ze ze rau peb saib tab sis tsis khiav lawm thiab. Pais puag tog caum poj lawm na. Yog li ntawd kuv coj nej los mus saib cov qaib uas kuv khwb rau nram vaj no. Xyoo no kuj yog hais tias los los nag thiab ces muab cov qaib muag tawm tas lawm na. Tseg ob tug los yog peb tug lawm thiab xwb na. Es yog li ntawd kuv yuav coj nej los mus saib qaib nyob rau nram kuv lub vaj qaib sib ncaws na. Ntuj los los nag tas zog lawm. Ces qaib sib ncaws ces ob hnub no ces los nag tas siab nrho, qhov twg los qhov qias neeg nkos dwb dwb daws na. Lub pob tawb uas yog kaw rau pob nram no kuj tseem kaw ib co nyuam qaib sib ncaws thiab. Mam rub los rau nej saib na. Cov qaib khwb qaib pob nram no xwb, deb tas zog, rub los xwb ces co co. Muaj qaib dib tib si na kuv, kuv los nyiam qaib dib qaib sib ncaws tib si. Tseem cais ib co qaib dib nyob rau nram no tsauj tas zog nram no twb ntawg qe lawm na. Es kuv coj nej sawv daws nrog kuv peb mus saib cov qaib nyob rau nram vaj. Muaj ib tug me nyuam qaib dib los no zoo nkauj tas zog thiab na, pob ntseg dawb paug xwb. Nws txiv kuv twb muag lawm yog 100 dollar lawm na. Twg ho nyiam qaib dib thiab no los sau ntaub sau ntawv noog tau thiab. Yog li ntawd peb mus saib kuv cov qaib nyob rau nram vaj tau na. Nkos nkos kawg li, tej no ces nkos daws lawm xwb lauj. Thaij tau co me ntsis los lam saib na, cov phooj ywg nyiam qaib sib ncaws na. Vim rau qhov hais tias nplua nplua thiab ces maj mam thiab xwb ces ho thaij tau co co. Ntawm no tab tom daug ib co me me ntawm no, poj no kuj yog ib tug poj qaib uas muab lab me nyuam ntaus zoo kawg nkaus na. Tab tom raug ib co me nyuam mos mos ntawm no. Tus ntawm no los kuj yog thiab. Tus no yog caub xwam dam tus ntxhais na, tab tom raug tau ib co me nyuam, muaj li tsib rau tus me nyuam nyob rau saum no. Tus poj no kuj muab lab me nyuam ntaus zoo kawg nkaus thiab na. Yog li ntawd peb los mus saib kuv cov laus, cov no kuj yog cov phoj phas na. Cov no yog cov mej phas. Kuv yuav coj nej mus saib cov phoj phas nyob rau tom no. Kuv kuj cais tau ib co tso rau hauv no thiab na. Cov tso rau hauv no kuj kwv yees li ntawm ob lub hlis ntau lawm ces tso rau hauv vaj hauv no. Tom no na kuv cov phoj phas qaib, ces xuaj no ces muab cov qaib muag tas lawm, muag tas lawm ces tshuav cov laus uas yog laus laus lawm xwb na, ces yuav cia ua laus ua phoj phas. Kuv coj nej mus saib na. Tej zaum hnub no yuav tsis thau rau nej saib lawm rau qhov hais tias los los nag ces tsis muab qaib ntxuav ces yuav tsom hauv pob tawb rau nej saib li no xwb na. Tus no tus qaib loj siab zoo nraug na. Ho los saib tus pem no thiab, tus pem no los kuj yog ib tug ntsuag lau qaib mos mos xwb, tab tom pib sib ncaws. Tus no lawv twb tuaj muab 2000 lawm tab sis tsis tau muag na. Yog ib tug qaib loj siab ntaus ib faib lawm thiab coj mus xob mus si ntaus zoo kawg kiag na tus no. Ntaus dam zoo tshaj plaws na. Ib ob hnub saum ntej no yog hais tias kuv muab xob no ces kuv mam li thaij khim rau nej saib thiab. Tus qaib no muaj hnub nyoog 6 lub hlis ntau xwb na. Zoo nkauj tas zog. Tus no los kuj yog caub xwm dam tus tub thiab, tus no yog tus tub ntxawg lawm na. Ces kuv coj los saib tus pem no. Tus pem no los kuj yog caub xwm dam tus tub thiab. Tus pem no yog caub xwm dam tus tub hlob na, tab sis mas nws niam me zog ces nws thiaj li tau tawg tau me zog lawm. Nyuam qhuav muab xob tas na, ib tseem to to ntsej muag tseem ua koj puab. Hnub no ntuj los los nag ces thiaj li tsis tau muab ntxuav, thiaj li tsis tau muab so, ces thiaj li cia nws nyob nws hauv pob tawb li no na. Ces cov no yog cov uas tsis tu ntaus lawm, tsuas yog tias xob mus si thiab tso tsuam poj xwb ces thiaj li khwb hauv av li no na. Ho cov uas kuv tu ntaus ces kuv yeej khwb rau hauv tsev tsaus tsaus ntuj ces kuv thiaj li tsis tsom rau nej saib. Vim rau qhov hais tias ntuj los los nag ces tsis xav muab qaib thau mus thau los na. Xuaj no ces qaib sib ncaws los kuj tsis zoo xob mus si thiab kuj tsis tshua xav kov qaib pes tsawg vim rau qhov hais tias ntuj los los nag ces tsam muaj phaj nyaj rau yus cov qaib na ces thiaj li tsis thau rau nej saib thiab thiaj li tsis muab ntxuav, ntuj los los nag. Yog hnub twg tshav kub kub no ces kuv mam li thau muab ntxuav kom zoo zoo rau nej saib, tsom nplais taws, tsom kheej nab kheej leem rau nej saib na. Es yog li ntawd kuv ho yuav coj nej rov qab mus saib tus nyuam Hmoob uas yog tuaj nkaug kuv pem ntoo uas yog kuv pauv npe qaib sib ncaws tshiab uas yog yav tas los kuv siv lub uas qaib kaij tis xwam lais na, tab sis zaum no ces kuv ho muab pauv lub npe tshiab lawm, hu ua qaib kaij tis xam xam no na, qaib sib ncaws peb tiam no na, txhais lus Hmoob. Kuv lub vaj cais qaib kuj tsis loj pes tsawg thiab. Kuv cais rau hauv no na, kuv cais rau hauv no ces thaum daug lawm no ces kuv mam ho coj mus kaw rau cov pob tawb ces ho mam muab tso rau nraum zoov na, loj lawm ces mam muab tso rau sab nraud noj nyom thiab li ntawd. Tsob no yog ib tsob txiv nkhaus taws uas yog mam muab na. Peb ho rov qab sib caum mus saib pem no na. Nyuam qaib mas coob tas zog nkag dub vog xwb na. Tus no kuj yog ib tug lau qaib xa npas na, yog Caub Xia Dam tus tub, tus tub lawm thiab. Kuj zoo nkauj tas siab nrho thiab na. Zoo nraug kawg na. Tab tom pib khav yus sib ncaws lawm ntag. Ob tug nyuam poj ntawd ntawd ntawm no yog tus poj Muj Puas Tas uas kuv tsom saum pob tawb saud na. Cov me nyuam thiab cov ntxhais na. Kuv yuav coj nej rov qab los mus saib tus, txaug cov ntoo pem no, txaug uas kuv qhov pem no na. Kuj yog hais tias kuv ntiav nws tuaj txaug rau kuv thiab na. Kuv coj nej los mus saib nws txaug dua na. Kuv coj nej los saib ib tug lau qaib dib seb nyob rau hauv tsev hauv no na. Pob ntseg dawb paug xwb. Tus no lawv twb tuaj muab yog 200 dollar lawm na, tus lau qaib dib dawb na. Kuv ho mam tshuab tes thiab seb ho qua nej puas nyiam na. Nyiam no los ho noog noog tau thiab. Cas kuv los sawv no qus qus tsis qua na. Tus no nws niam yog qaib qus tiag tiag na, tab sis nws txiv yog cov qaib dib dawb li no ces thiaj li tawm tau nws dawb. Qua lawm na, qua lawm, kuj qua zoo kawg nkaus thiab. Lam nyiam xwb las, tsis tshua txawj tshuab tes pes tsawg thiab ces qaib tsis tshua khav heev, zoo nkauj tas zog pob ntseg dawb paug xwb na. Kuv coj nej mus saib yawg nkaug ntoo tom no dua na. Los nag ces nyob tsev xwb na, hnub no ces thiaj li kom yawg rov qab tuaj nkaug. Qhov no tsuag tsuag kom tiav es muaj qav muaj num thiaj li yuav tau mus ua thiab. Kuj yog ib tug tub hluas uas muaj xim mus zoo kawg nkaus thiab na. Zoo nkauj kawg li lawm ntag. Nqa kiag lub cav ib tuaj tshiav nrov zeb no tag nrho du lug tha xim rau thiab ces ub, zoo nkauj tas siab nrho li lauj. Kuv coj nej los saib li no lawm xwb na, peb mam li sib ntsib dua.